A fire broke out on Monday afternoon in the security check cabin of the Maharashtra Assembly in South Mumbai. The blaze, which originated in the security scanning machine, is suspected to have been caused by a short circuit, according to Assembly Speaker Rahul Narvekar. Emergency services, including Mumbai Fire Brigade and civic officials, responded promptly, and the fire was brought under control without any reported injuries. Short circuits are common cause for fires in Mumbai, often resulting from poor maintenance or overloading of electrical equipment. This incident underscores the importance of regular safety checks and maintenance of electrical systems, especially in government buildings. अरे मागे या ना, पुढे पुढे जायला बम फुटला. जोडा जोडा सांगितलं का स्टार्ट करतो. अरविंद हो मागे ना मॅडम. मॅडम मार्केटच्या परिसरामध्ये आपण पाहू शकतो की आग जी आहे ती लचे या ठिकाणी पोहोचलेली असल्याचं आपल्याला पाहायला मिळतं. आणि संपूर्ण मोठ्या प्रमाणात धूर जो आहे, आगीचे धूर जे आहे त्या ठिकाणी येताना पाहायला मिळतात. परंतु विधानभवनाचे जे अग्निशामक जवान दलाचे जे जवान आहेत त्यांच्याकडे ही आग अरे मागे या ना, पुढे पुढे जायला बम फुटला.